kodwa xa sizothandaza sengathi umuntu nomuntu angabuyela enhlizweni yakhe akhumbule into yoba kanene apha emhlabeni ndilundwendwe ndingumphambukeli nowasemzini ayilo khaya le-Eli noba siyadla noba siyashonwaba siyombatha kodwa olowo nalowo makakhumbule into yokokuba ayilo khaya eli lisezawugqitha eliphakade kusezawuncibilika lo mhlaba iintaba zincibilike kodwa uThixo yena useza kuligweba ihlabathi xa sizawuthandaza buyela enhliziyweni yakhe ndosubiza mntu ndithi makaze ngaphambili kodwa umntu makajongane nenhliziyo yakhe into yoba yena xa simbeka umfo kamathandabuzo iyobe ingunaphakade lakhe yena eyakulichithelaphi kakhumbule uthi umbhali ngokufa kokumkani u-Uziya ndayibona inkosi ngaleli thuba ke ngoku khawukhumbule xa singcwaba umfo kamathandabuzo into yoba wena umephi noThixo zivala amehlo xa ndizothandaza.